Bai brok ang tini hanyu hai norok ni bagai kaisa chikon cha love story tubi phaikya norok tabuk phano Wansukma Emang production channel no subscribe khaja hingke subscribe khanya di himni hingke video no khana nyalai siwano Bwkha bai thangka nengani thani imang kerika nengani thani nono ang asakai kobor chawi hamjaka nengre tai kubuni borok no kobor chawi hamjago asik imang ang nukmani bebak bai kha tabuk nini khani hamjak marok tuyo kosogoi thangka langma tongphano keri hai jora tongphano keri hai selajak thangka neng tabuk neng si ano selajak thango hinmani tabuk neng haksal angbai khani hamjak mung khawono tongnai thiyajak nini hamjangma manei bwgoi maya angle nono pongnani bagaibo angnono hamjagya neng si bwgoi kalangni thangpano ani khawo tongo tabuk nini mung ani khawo Bwkha bai thangka nini kogrima thiyajak khnai nengano sama asuk nongka nini hamjakma bai brok norok tini ni video no sajagoi tong hangke like comment share khanyani tapok di tai channel ko talangoi tongo hangke subscribe khanyadi Hambai norok jotono kaham tongdi